Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík Epril 2021, añí Nur Fattarkilla onoráre Rohingya MCN ottú beci zoruri hotá dekí añára aijja ruza raikkí. Allar mazé beci uggúa kimoti mac duniyair musolmanolla di feçáiye, 11 mac hamo, ek mac boi hó. Hé ek mac nizolla ebadot goró. Cis yián beci zoruri. Ar hádis Kuran de, macállah, moloi sáb ókkole beci hoódde asé. E halotor uore añárar nizottú yó duniya yián fár ói zaibói de, duniya yián no tíaibó de, duniya yián honikiyólla entezar no goré de, thaim diyé de zettóran, héttoranor bútore ze zettóran kucíc gorí ar faro, Allar loi dorcón gorón. Allar dorbarot házir on, nizor kimoti woktóre, Allar diya mal, Allar diya jan, Allar rastat hóssa gorón. Yián beci zoruri. Fóti kimoti mac de hétolla beci dhene bane no sai, uzu uzu soliyóre Allar loi lagi táke onnán beci zoruri. Fóti de asé ekkán cis asé, kemot mazé zinor górbari furi giyói de asé. Manúic beci besárat. Ze maincór górbari furi giyói de asé, manúic beci besárat. Beci maincótti ekkán hoor asé de. Aksar beci maincótti ekkán hoor asé de. Maiyafuain óileyó ekkán, morotfuain óileyó ekkán. E gaat zin findá asé, héndilla asé de, ar nái. Tóile e halotor uore gorib miskinor uzu, furan hoor, aposingor hoor, thalor hoor, zin hom fucá diyóre kini fare, héndilla cis ókkol ze zettóran faro kiniyóre, koumoré, dúa mosolla, uggúa tobbir sára, diyan hoor, honó halotor uore. Nahái fare, ijjot guri era fore. Nahái fare, ijjot guri era fore. Ek ottó nahái fare, dui ottó nahái fare. Dusára hotá Romzan ó, ze zettóran dan goríba, Allar rastar mazé beca beci sóab óibo. Allaye dibó. Híinor bodola dibó. Allaye beggúnor bodola duniyar mazé de. Tuñí bála ham goijjó, bála hamor bodola dibó, duniyait ó dibó, akérat ó dibó. Ziyán bekkúne dekór, añáttu honó endilla thíkana nái, tuáñra zar zar gún tete, zar zar egana guccíre. Harot asé, harot nái. Furan hoor kiniyóre di faron udda behétor beci, héddur mout aiccé mazé. Bekkúnottu dece bidece manúic nái. Fottí farar halot endilla. Tóile aijjar hotár mazé aiccé de, Aung San Suu Kyi re, Tabbawa Bendire hoódde, Pongma nombor 25 loiyóre noiya gorí arekká mokoddima maijjé. Aijja gota hailla yong tullil de íbar mazé. Noiya gorí arekká mokoddima baindé. Ziyán Naypyidaw Tabbusiri Muruni hoódde yíanor mazé tullil de. Céni ókkol loiyóre beci dola óibolla hoil, beca beci, mogor ukil ókkol dola óito no de, gom asé de yían tará deikké. Héçe fóti Tamadaiyó ar uggúa manúic ó. Tin zonoré yungot tuille saik gorér. Halot eddur. Tará zabin loibolla ukil ókkole beca beci duradara goijjé, zabin. Ehón honó mamala no táile udda zabin óibar nái. Tamadattí honó mamala nái, razattí. Dui lombori honó mamala nái. Saik gorér. Yungot tuler. Bañdí aijjé deri motamuti, boléri. Zedin ítarattú zorurot, tará zorurot furai zaibogói, hédin nelai dibou de, tuáñra bañdógói. Tuáñra dimokresi ain sologói, tuáñrallá 2021or kanun baindí. Uba 2008or kanun báfalai no manódde, 2021or kanun baindí, hé 21or kanun híba bóliyoré tuáñra ek bosór lage, dui bosór lage rakíbo, éçe óiyate basíle basíle, no basíle nái. Kanun íba bañdíyore decót zodi duniyaiye sibi bicí bec kom goijjé fán lailé, duniyaiye sibi bicí bec kom goré fán lailé, yó nela dibou. Zolti kanun bañdíyore. Kanun de honó bañdá no foré, tura bohút changing gorá foredde. zeçé cer kúne hátgana táigiyói híin bodoliyóre diya foredde. Hétolla zoldittú zoldi ói zaiboi, 2, 4, 5 bosór nolaibóu. Tará 2 bosór foijjonto thaim loiyé, ér bútore ói zait fare. Héçe yó zodi becá-becí tonkis goródde óile duniya olaye, híba nela dit fare. Dor ibá loiyóre dhimokresi gorgói en hoibó. Manúic dhak, bót gor, dhimokresi banagói. Ebbere fainal hotá yían. Mor zana ze dure duri riya. Rengumor mazé Saik Kaunsi ókkol ehón zará niki sorkar gorér, Rengumor mazé ehón zará sorkar asé, hítara decóitta ókkolore foñté gañçe sek gorér. Foñté gañçe sek gorér. Bout, mani ki, eén uggúa manúic sek goré de híba loiyóre, zulúm kuri guriyóre sek goré de híba loi bec kom. Zulúmi sek gorá gorér en hoódde. Cóorot, fottí cóorot gorér, lekin razdánor mazé beci en hoitó saádde. Bugri uggúa lette ong hoódde híte Tekkuemu, Kamara 526, 528. Híntu bugri uggúa aigiyói. Híte de asé mustokil hamot táiti, híntu aigiyóre, aiyóre de asé bouji baiye CDM or mazé házir ói giyói, CDM gorér, luwai luwaiyóre. Mani aññí CDM ot aigiyói de en hoódde. Luwai luwaiyóre. Toi aññí hái giyói goi fusár goijjér ar, ehón sorkaror halot beci hóraf óiye, militari sorkar, ítara decóittare basaibar surotot decóittare maredde hétolla aigiyói de en hoór. KNU hoódde KNU ye aróggua hamla goijjé en hoór. KNU ye aróggua hamla goijjé, sózon moijjé en hoór manúic, militari. Gañthi uggúa kontrol goijjé de íbar mazé sózon moijjé en hoór. Urubba Damaga ókkole dui lombor mottá sueni goijjé. Foila ebbar sueni goijjíl, ehón ar ebbar sueni goijjé. Caina ye edde Racia ye doóñr doóñr cóñço doóñr átiyar besonor zoriya Bormar decóittare becá-becí de asé zulúm gorí faredde Bormaye. Caina edde Raciare zodi mana goillé yó, tará nize baze kanun nize baze banai, nize baze de asé yíanoré báñge. En hoódde. Toi Urubba Damaga ókkole arekbar de asé, cis yíanoré sueni goijjé, keéngoríyoré de asé, hítararé manai rakí faribó. Surot asé né? Surot de nái. Zará bisar goré, hítara dhahaiti goré. Bisar ola dhahait. Thai gunda ari. Uggúa naide gunda né, uggúa thai gunda. Toi bisar ola dhahait óile sóolibar kessú nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.